Mis on inimesi motiveerib? Seda peaks nende üks küsima. Kindlasti mitte juht. Ikkagi need ise, ma arvan, motiveerivad ennast. Ma ütleks, et meil ei ole tasu, palgad ei ole nagu turu sellises kõrgemas positsioonis. Ma arvan, et vähemalt oma kogemusest lähtudes. Mida mina olen saanud nagu juhina teha, on luua, nagu ma ütlesin, see otsustusprotsess, ehk loov keskkond. Ja see on see, mida neid motiveerib saavutama, tegema. Et pigem, jah. Ja selle läbi nad leiavad ise motivatsiooni. Mina neid väga palju ei saa aidata. Aga see nõnda nüüd talendi jaht, nagu siin turul räägitakse, ei ole tulema jaoks ja valenime jaoks probleem. Kindlasti mitte. Et kui jut käib siis inimeste tööle võtmisest, küsisid seda ka ja hoidmisest, et meie pingutame selle nimel, et võtta inimese tööle mitte kogemuse või oskuste määle. Et me võtame, noh, minu töövestused, ma ei tea, mõni teine oskab paremini rääkida, aga näevad välja väga sellised maalähedased, ehk siis me avatan inimest, mitte teinud on enne. Noh, loomulikult mingi autokäed joonestaja, ma ei tea, ma ei oska seda öelda, kõhu tunne. Kui vestled inimesed, kas saad aru, et kas ta on adekvaatne, mida ta tahab saavutada, et selline pooletunnine 45 minutine vestus üldiselt annab ka päris palju.